Prenons nos Bibles. Tubongano Bibibila bietu. Matthieu chapitre 19. Matthieu kapu ki 19. Versets 1 à 12. Tona tini ki 1 te ki 12. Lorsque Jésus eut achevé ce discours, il quitta la Galilée. Mu ntangu Yesu kamanisa longa, botukidi ku Galilée. Et allait dans le territoire de la Judée, au-delà du Jourdain. Ayi wo yenda ku zunga ki Yuda, ku ngambu yi nkaka yi Yurdani. Une grande foule le suivit. Bantu bawombo banlandakana. Et là, il guérit les malades. Ayi kuna ubelusa bampefo. Les pharisiens l'abordèrent et dirent pour l'éprouver : Bafalisai bayenda mu kunyusa kiufu mu diambu di kuntota. Est-il permis à un homme de répudier sa femme pour un motif quelconque ? Est-ce que uvanu kwandi nswa kudi dibakala mu botula nkento andi mu bila ki diambu dimosi? Il répondit : N'avez-vous pas lu que le Créateur au commencement fit l'homme et la femme ? Va Yesu baveni mvutu, lusi tanga ko ve ke kuna ntonono Mvangi uvanga dibakala ayi nkento? Et qu'il dit : C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère. Ayi kembi, diau diodi dibakala makabika se andi ayi ngwandi. Et s'attachera à sa femme et les deux deviendront une seule chair. Ayi makakangama kudi nkento andi, bababwadi mababa nsuni mosi. Ainsi, ils ne sont plus deux, mais ils sont une seule chair. Tona ntangu beni yina basedi ko babwadi, va ibeka muntu mosi. Que l'homme donc ne sépare pas ce que Dieu a joint. Muntu kabika vambisa bio bi Nzambi kabundisidi. Pourquoi donc, lui dirent-ils, Moïse a-t-il prescrit de donner à la femme une lettre de divorce et de la répudier ? Bau bankembi, a bila mbi Mose kasonikina mu minsiku ke dibakala kamvana nkanda ayi meya ayi kambotule? Il leur répondit : Yesu baveni mvutu. C'est à cause de la dureté de votre cœur que Moïse vous a permis de répudier vos femmes. Au commencement, il n'en était pas ainsi. Mu bila ki mintima mieno mingolo, diau diodi Moïse kabavana nswa ke babotulanga bakento bau. Vayi kuna ntonono bu si bela ko bwau. Mais je vous dis que celui qui répudie sa femme, sauf pour infidélité, et qui en épouse une autre commet un adultère. Vayi ndi kulukamba, wosi kwandi umbotula nkento andi, à part mu kimpinga, vayi mu wosi kwandi nsamu buna ni andi vodidi kimpinga. Ses disciples lui dirent : Balongoki bankembi. Si telle est la condition de l'homme à l'égard de la femme, il n'est pas avantageux de se marier. Balongoki bankembi ti diau dio i ndombolo yidi kudi dibakala va ntwala nkento, muna disu kwandi mfunu ko dibakala kakwela. Il leur répondit : Ni andi baveni mvutu. Tous ne comprennent pas cette parole, mais seulement ceux à qui il est donné. Bantu bonso bedi sudika ko ve mvembo yayi, vayi bobo kaka bavanu yau, bau bansudika yau. Car il y a des eunuques qui le sont dès le ventre de leur mère. Bila kwidi ayi bavokolo tona muna vumu ki ngwau. Il y en a qui le sont devenus par les hommes. Bankaka bayiza bakwa bavokolo, bantu kwandi babatula bwau. Et il y en a qui se sont rendus tels eux-mêmes. Ayi bankaka bau ve ka bakitula bwau. À cause du royaume des cieux. Mu bila ki kitinu ki Nzambi. Que celui donc qui peut comprendre, comprenne. Ni oni lenda sudika, kasudika. Amen. Amen. Supportez-moi, lisons un peu Éphésiens, non, 1 Timothée 2. Nzambi tukeleno tutanga 1 Timothée kapu ki 2. 1 Timothée 2. 1 Timothée 2. Verset 9 Tini ki 9 à 10. te ki 10. Je veux aussi que les femmes vêtues d'une manière décente, Tidi ke bakento bavwatanga minledi mi mbote mi mfuka nitu, avec pudeur et modestie, mu lukinzu ayi buvumbama, ne se parent ni de tresses, ni d'or, ni de perles, ni d'habits somptueux, mu kondo bwela bibwela bwela, evo minledi mi nsoni. Mais qu'elles se parent de bonnes œuvres, comme il convient à des femmes qui font profession de servir Dieu. Vaika monisa mavanga mamboti, banga bo bufweni nkento ni unsadila Nzambi. Prions. Tusambileno. Dieu notre Père céleste, Nzambi, Tata dieto di mazulu. Aujourd'hui aussi, nous sommes venus pour t'adorer. Mu lumbu kiaki diaka twizidi mu kubwongimina. Tukutomba, Mfumu. Afin que tu sois avec nous. Mosi uba yeto. Que tu nous assistes. Uba yeto. Au nom de Jésus-Christ, notre Dieu. Mu dizina di Yesu Kristo, Nzambi eto. Amen. Amen. Asseyez-vous. Vwandeno. Nous sommes ici. Tudi vava. C'est encore le mariage aujourd'hui. Lumbu kiaki diaka dikwela. Et la semaine prochaine, Ayi sabala yi nkwiza, je serai à Lemba, ku Lemba ndela ba. Consacrer un mariage là-bas. Ndela ko sakumuna dikwela ku Lemba. Si vous pouvez disposer votre ticket, Ena ti lenda baka tiki. C'est bien quand même d'y aller. Muna didi kwandi dimboti, ni olenda baka tiki, twenda ku Lemba sabala yi nkwiza. Amen. Amen. Il y a mariage là-bas. Dikwela didi koko. Le mariage du petit frère de la sœur Gabi. Dikwela di mpangi ubakala u mpangi nkento Gabi. C'est lui qui va se marier. Ni yandi weka nkwela. Aujourd'hui, Mu lumbu kiaki, comme je l'avais dit dans la fois dernière, banga bo nditubidi mau mu nkumbu ibedi, qu'on prêche beaucoup sur les femmes, tunlonganga ku wombo bakento, parce que ce sont eux bila bau ba bakento qui ont péché. Bau basumuka. Nous avons vu où les prédicateurs ne cessent de nous les montrer. Tumweni mau evo baminlongi bakadi vonga kutumonisa. Que Adam s'est seulement introduit dans ces péchés. Adami kota kwandi kakota mu disumu beni. Car s'il ne l'avait pas fait, bila ti umanga kwandi kota mu disumu beni, Dieu aurait éliminé la femme. Nginu Nzambi uvonda kwandi Eva, nkento. Amen. Amen. Mais Adam a pris la place de Christ. Vayi Adami ubonga bwangu ki Kristo. Il a racheté son épouse. Ukula nkento andi. Afin que Dieu ne puisse pas le détruire. Mosi Nzambi kedi kumvonda. Quand Dieu a vu Adam dans la chose, mu ntangu Nzambi kamona Adami me kota mu samu beni, il s'est dit, bon, c'est fini. Nzambi kembi, ah, samu fwidi. Amen. Amen. Il s'est dit, vraiment, c'est fini. Kembi, ah, samu fwidi. Et je suis censé faire la même chose pour l'épouse de Christ. Ayi, Nzambi kembi ke bwau pina bo bwau bo fweni sia mu diambu di nkento dikwela u Kristo. Je dois aller mourir pour lui à la croix. Fweni ko fwila nkento ama va dikulusi. Amen. Amen. Adam a beaucoup aimé Ève. Adami uzola kuwombo Eva. Vous les sœurs, vous devez le savoir. Beno bampangi za bakento lufweni zaba mau. Que les maris vous aiment trop. Que banuni beno bakuluzolanga kuwombo. Amen. Amen. Parce que n'eût été cela, Bila ti kondo kwandi luzolo beni lolo, vous ne serez plus. Nginu lwisi kwenu ko. À partir de votre maman Ève. Tona kuna ngwenu Eva. C'est elle qui était séduite. Ni yandi bavukumuna ni ya Eva. C'est elle qui y avait eu un entretien face à face avec le diable. Ni ya Eva ni yandi usolula ye Satana. Adam n'était même pas là. Adami kasi vabâ kwandi ko. Adam était quelque part. Adami ubâ kwandi vama vamosi kuna lumbu. Dans ses occupations. Mu bisalu biandi. Et le serpent a profité. Ayi, nioka bo kamona que Adami kasi ko vau, profiter. Il est venu. Wizidi. C'est comme un homme qui veut de la femme d'autrui. Banga dibakala unti ya nkento ngana. Quand il vient et que le mari n'est pas là, Ni akwiza, ni amona que nuni andi widi vana. Il change les choses. Oh non, je passe, je viens seulement vous voir. Baludi kwandi: oh non, vioka kwama ndilembo vioka, me bo ndilumwene, diandi za luvani na mboti. Et vous dites oui, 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 ça va. Nge mpe kembe, oh, ça va, merci. Vraiment, ah, gentil. Vraiment, ah, vraiment, kiambu widi, eh. Ah, vraiment. C'est bien. Vraiment, diambu di mboti bosi ya kututala. Mais quand il vient, il trouve que le mari n'est pas là. Vayi ni akwiza mweni que nuni kasi ko vau. C'est alors qu'il commence de... Muna bosi ni atonini masolo mandi. Amen. Amen. Et finalement, si vous êtes une femme, Nsuka nsuka, ti widi nkento widi ulebakana, tu es pris dans ces histoires. Bakini mu disolo beni. Amen. Amen. C'est ça qui s'était passé là au jardin. Mau momo mavioka kuna lumbu lu Edeni. Adam est tombé tout en sachant que ce que nous faisons ici, c'est mal. Adami ubwa mu disumu, vayi uzaba kwandi que diambu dia tulembo vangi dia dimbi-mbi. Amen. Amen. Il a dit, je t'aime beaucoup. Kembi, ndikuzodilanga ku ngolo. J'avais déjà dit au commencement que c'est Ève. Déjà ndi matuba kuna tonono que ngeye widi Eva. Amen. Amen. C'est comme si c'est des Kiyombe, hein. Eva. Banga Kiyombi. Eva. Va uva. Vous comprenez? Amen. Cette femme s'appelle Ève. Mwasi wana nkombo na ye awuta Awa. Amen. Amen. Yango notre sujet, Ève. Diau dio di ngudi eto dilongi, Eva. Amen. Amen. Alléluia. Parole. Ah. Les femmes Bakento doivent beaucoup aimer leur mari. bafweni zolanga kuwombo banuni bau. C'est un grand travail. Kidi kisalu kineni. Vous restez, vous êtes seul. Siedi nge veka. Vous dites, ah, Kembi, ah, je vais prendre cette femme ndeka nkwela mwana nkento wau. afin que nous vivions ensemble. Mosi tuzinga kwetu va kimosi. Il te prend en mariage. Ukwedidi. Dans les bons comme dans les mauvais jours, Mu bilumbu bimbote, evo mu bilumbu bimbimbi. il se dit, Kembi, nous allons rester ensemble. Ma tuvwandanga kaka va kimosi beto yaku. Que j'ai des possibilités ou pas, Ndibaka malwaku, evo ndi kadibaka malwaku. nous allons combattre les combats de la vie. Ma tunwana beto yaku va kimosi nkindu yi luzingu. Surtout si c'est un chrétien. Viatuka ti ni yadibakala beni nkristu. Jusqu'à la fin de ma vie. Te ndiela fwa, beto yaku kaka. Amen. Amen. Ce n'est pas de la blague. Disi diambu di lweya ko. Quelqu'un qui n'était même pas de votre famille. Muntu kondo ba kwandi mwisi dikanda dienu. Vous l'aimez plus que les gens de votre famille. Kuzola ngeyu viatuka mpila yo bakuzodilanga kudi basi dikanda dienu. Amen. Amen. Il doit vous aimer. Ni yadibakala kafweni kuzola. Montrer tout ce qu'il faut. Monisa mamoso mo kalenda koka. Souffrir. Mona zimpasi. Beaucoup de choses. Mambu mawombo. Pour que vous aussi, vous vous sentiez bien. Mosi nge nkento andi uba bien ku nzo andi. Amen. Amen. Ce n'est pas une petite chose. Disi ko diambu di fioti. C'est une grande chose. Diambu dineni. Amen. Amen. Ok. Nous allons essayer de faire un peu rapidement. Twaka ntula fioti mwa nswalu nswalu. Je me vois que quand je monte, je prends un peu de temps. Ndi kukimona minu ve ke mikuma ti ndeka nteya, ndi bonga ntangu yiwombo. Mais c'est parce que je vais dire des choses. Vayi, yisi ko mu tia, vayi tidi lukamba mambu. Je ne vais pas raccourcir. Ndi kadi tia zengisa nzila. Par exemple, maintenant, si je pouvais vous dire que Dieu vous bénisse, le culte est terminé. Banga ba mu ntangu ya tinda lukamba mbo, Nzambi kalusakumuna, vutukanu kweno, lukutukanu lumene. Est-ce que vous serez content? Est-ce que maluyangalala? Il faut que je parle. Faut ndi longa, ndi teya. Dernièrement, je dis, Bilumbu bibedi ndi kembi. On prêche souvent. Banteyanga kuwombo. Nous essayons de dire quelque chose aux femmes. Tuntianga kamba bakento diambu, evo mambu. Parce que nous n'avons jamais vu un homme qui se traîne avec les histoires. Bila tumweni ko dibakela ayi bitwika. Oh, on vient de me répudier. Oh non, be me kumbotula ku makwela kudi nkento ama. Alléluia. Amen. Là, il n'est plus un homme, il devient Mario. Nge mona dibakala di mpila yo, kasiedi ko dibakala, weka Mario. Et Mario n'annonce pas. Ali Mario ti wakambotuka katubanga ko. Quand on le répudie, Bakunkuka ku nzo dikwela nia Mario. Il se glisse vraiment. Kafweni fielu bu katswe mu kitsweki. Calmement. Mu kitsweki swi lwedi wa ko ke wekanina kudi muntu. Peut-être à 22 heures ou 23 heures. Nanga mu mpimpa ma umona. Tswe ntoto kidi wedi kwandi. Vous voyez, hein. Eh, malumona. Mais monsieur un tel, je ne le vois plus tout ce temps. Mais taki ngandi ndi kadi bwe kumonanga vava. Ah! Tu ne sais pas. Ukadi zaba. On l'a renvoyé. Oh, bankukidi. Amen. Amen. C'est ainsi qu'un homme, Diau dio di dibakala. Même s'il n'a pas de l'argent pour acheter une maison, Même ti nge dibakala wisi ko zimbongo zisumbila nzo. C'est lui qui loue une maison. Nge dibakala nge uluwa même zinga. Amen. Amen. C'est lui. Ni yandi ni dibakala. Il peut vous chasser en disant, sortez de chez moi. Allez. Lenda kukuka nge nkento, allez bima ku nzo ama, yenda kudi bambuta zaku. Tu ne peux pas lui dire, tu penses que c'était ta maison? Nge wedi kunkamba ko ti, mbi kukukila nge umwena nzo aku yayi. C'est notre maison. I di nzo eto. Non. Nana. Il dit, c'est ma maison. Dibakala kembi nzo ama minu. En réalité, c'est votre maison. Mu bukedi ka nginu i di nzo aku. Mais quand il se fâche, Va yina yafwema, ça devient sa maison. Yeka nzo andi. Amen. Amen. Ah. Nous allons lire. Twaka ntanga. Se tenir à la brèche. Telama va kati tika. Du 23 juin 1963. 23 juin 1963. Le témoignage d'une bonne femme. Kimbangi ki nkento mbote. Paragraphe 45. Paragraphe 45. Jusqu'à 48. Te 48. Eh bien, Bwabu, il n'y a pas longtemps à Louisville, dans le Kentucky, Bilumbu kwani bibedi ku Louisville ku Kentucky, un ministre parlait à Popopan, nlongi mosi uyoloka, disant qu'il y avait une jeune femme qui avait attendu un peu longtemps dans la vie avant de se marier. Utuba ke kuba a ntwena nkento uzingila kuwombo mu buntwena mu kondo fika kwela. Elle avait environ 25, 30 ans. Uba nduka nduka 25 ou bien 30 kimimvu. Et c'était une brave femme fervente, une fervente chrétienne. Ayi uba vraiment mwana nkento mosi vraiment un Kristu vraiment. Et il y avait à Louisville un certain homme qui n'était pas point. Ayi kuba kuna Louisville tata dimosi ukondo ba point, point, point. Il n'avait pas tellement mené une bonne vie. Ka zazinga ko beni luzingu lumboti. Il fréquentait les soirées dansantes We ba kwendanga kwandi mu makinu ma nza. et les boîtes de nuit et tout. Ayi mu zinzo zi malavu, ayi mu mosi. Mais un jour, Mais lu kimosi, il reçut le pardon de ses péchés. Utambula nlemvo masumu mandi. Et il devint un vrai chrétien. Ayi dibakele beni wiza ba nkristu ukedika. Un chrétien très fervent. Nkristu mosi vraiment uduka. Environ un an plus tard, Nduka nduka mvu mvimba uvioka, il tomba amoureux de cette jeune fille. Uyiza tiaka kwela mwana nkento beni una. Et la jeune fille devint follement amoureuse de lui. Ayi mwana nkento pina wiza kunzola kuwombo. Et ils se marièrent. Ayi bakwelini. Et après Ayi bwabu ku manima, qu'ils eurent vécu ensemble environ 2 ans, bo bazinga nzo mosi nduka nduka mimvu miodi, on dit qu'un jour, cette jeune femme, cette jeune dame a dit à son mari, lu kimosi mwana nkento beni kembi kudi nuni andi, elle a dit, unkembi, Chéri, Kiluzolo, je pense que cela doit être assuré, être assez difficile pour toi qui es un nouveau chrétien. Mananga di diambu di mpasi kudi ngeye ukidi nkristu ume wilukila bosi. Moi, je suis chrétien depuis que j'étais une petite fille. Minu, ndidi nkristu tonda muna buleki bwama. Mais a-t-elle dit, Va yina yandi kembi, pour toi, en tant que que c'était, en tant que nouveau chrétien, Nkento kembi dibakela, vayi kudi ngeye bo widi nkristu me wilukila bosi, de devoir résister à toutes ces ruses et tentations qui vont avec cela, Mpasi mosi ununga va ntwala zintotolo zioso zio zidi mu nza. après avoir été si longtemps dans le péché, Bobo ume zingila kuwombo mu nza yi mu masumu. Et il a répondu, Ayiveni mvutu. Eh bien, Bwabu, cela devient un véritable combat. Yeka bwa mvita yinene kudi ngeye nge nuni ama. Amen. Amen. Ça devient un véritable combat. Yeka mvita kindu yinene. Le combat Kindu, mvita. dans le monde. Mvita mu nza. Quelqu'un qui était habitué au monde, Muntu ni we yukana kwandi mu nza, mosi katidi vanga vengi kwandi. et il devient maintenant chrétien. Bwabu weka nkristu. C'est un grand combat. Buna yidi kindu yinene, mvita. Et les femmes doivent comprendre cela. Ayi beno bakento lufweni sudika mau. J'entends beaucoup de gens. Ndi ngwanga kuwombo bantu bantubanga. Mobali na nga abanda kosala mobulu. Nuni ama we batulanga mubulu. Asali boye, asali boye. Vengi mama, vengi mama, vengi mama. C'est ainsi que moi aussi, Diau dio dipina mima mvama nkento andi. namonaki akomaki komonela ngai. Ndi mweni keni amike kanti asekinina. Nazwi mpe mwa moko na ngai. Mima mvama, ni andi boka mbima ngai bakento banka, mima mvama, dia mbimi ni teta idi bakala dimosi. Amis chrétiens, Bakundi bama bakristu. cela n'existe pas même dans le monde. Mambu momo makala ko, même mu nza kukala ko. Cela n'existe pas même dans le Mambu momo makala ko, même mu nza. Parce que l'homme est le chef. Dibakala ni andi mfumu. Donc, depuis longtemps, Tona tama. moi, mon père avait deux femmes. Minu siama bakento bwadi kaba. Mon père Siama minu. avait deux. Uba bakento bwadi. Jusqu'à sa mort. Te ku lufwa lwandi. Qu'on aille prier ou faire quoi que ce soit, Benda kusambila, evo bakadi kwenda, ni andi babwadi. Et surtout lui, surtout qu'on lui a dit que on ne peut plus lui servir la communion. Surtout fiatu kabo bankamba ke wedi dia ko communion bo widi bakento bwadi. Il a dit : tant pis. Kembi, mambu ve. Il est resté. Vwendi kwandi plina. Hein? Et il est mort avec ses deux femmes. Mpe ufwa ayi bakento bandi bababwadi. Je vois la maman Landu qui la connaissait très bien, Ndi mona en train de rire. Mama Landu uzaba mboti wedi siama sevidi. Amen. Amen. Mais ma mère Vayi mama ma ne pouvait pas dire, Ke dituba ko ve. comme toi, tu as une conjointe, Bo ngeye me kumbakila mbanda. alors moi aussi, Na mima mvama. je vais t'éprouver. Ndeka kumonisa ndi kubakila mbanda. Femme, Bakento. si votre tête est un peu normale, Tintu aku vraiment unyindulanga fioti bumboti. c'est une chose que vous ne pouvez pas faire. Didi diambu dio wedi vanga ko mu luzingu lwaku. Amen. Amen. Que ce soit des rivales, que ce soit quelqu'un, par accident ou comment, vous ne pouvez pas le faire. Iba bumbanda, iba zida kani kipila mbi kioki. Nge nkento, même nuni aku mavengi, nge wedi kumavanga ko. Elle a dit, Ayi ni andi mwana nkento kembi. J'aimerais que tu te rappelles une chose, à savoir, Tidika ngeye ubambukanga moyo mu diambu diadi uzaba. Si jamais l'ennemi te trouble quelque part, Ti ena ti moko zietanga mbeni unwanisini. Et que tu tombes, Ayi bwidi. Et rentres dans le péché, Ayi ngeye vutukidi mu disumu. Ne reste pas loin de la maison. Buna kadi batama nzo, vutuka nswalu nswalu ku nzo. J'aimerais que tu reviennes à la maison. Minu mandi zola que même ti me ko bwa, wiza uvutuka ku nzo. Elle a dit, Ayi kembi. Tu trouveras à la maison la même femme que tu as épousée. Mawiza bati kwaku ku nzo nketi wo wau kwandi wo ukwela. Amen. Amen. Ça, c'est une femme Ni ani nketu qui conseille son mari. Ulembo vani nuni andi malongi. Nga nandima kala, nandima kala. Minu nketu aku ntama ndi wilukila tona mu bulezi. Nakoli na message oyo. Mu nsangu ya yandi me yundukila. Mais yo, Mais nge nuni ama. À peine kaka ondimi. Bosi kwandi uwilukidi nsangu. Une année ya pamba. Mvu mosi kwandi me tula mu nsangu. Ah. J'ai pitié de toi. Kiadi ndi kumona. Parce que bokanisaka te que mibali na bino balemba bango. Bila kadi yindula ngeno que banuni beno ba balembo. Hein? Bokanisaka te que mibali na bino balemba bango. Kadi yindula ngeno que banuni beno ba balembo. Ti batalaka bango na suka lisu. Ti baketu bo batama bakubatalanga, bandongola disu. Amen. Elle regrette, surtout les femmes qui ne sont pas mariées. Ziatuka baketu bo bakondolo bakwela, banionga. Ah, nio wele kaba kwandi wama. Ah, jour nakozwa yo. Ah, kani ti lumbu chance yela bwe bwana, kana ndi bwe kumbaka. Ah, ndedi bwe yekula ko. Ah. Tokotala. Twela tala. Alors, mwasi alobi, Diau nketu kembi. Ntango otambolaka, tambolaka. Mu ntangu nge uko diatanga, diatanga, diatanga mu zikopi. Okutana ba Mege, okutana ba ceci, cela. Mawadengane ba Mege, ba Cécile, ba Kingandi, ba tututu. Parce que eza na basi mosusu na nko, hein. Bila baketu bankaka mu nko ni andi veka. Akosala yo. Kutudila mwa piège. Mpe okwei. Mpe nge mamva kudibakala bwidi. Kotikala te mosika ya ndako. Meme bwidi kadi siala vana tela mavutuka ku nzo. Kozala te que obandi ko, moyen eza lisusu te, natikali na nga awa. Kadi bwe sia ti, ah, kadi bu bwe vutukila ku nzo diambu di zinsoni, bika ndi tumu vwanda kwaku nana. Kotikala kuna te. Kadi vwanda kuna, vutuka kaka ku nzo. Yo zonga mbangu awa. Vutuka nswalu, nswalu ku nzo. Mpe ntango okoya awa. Mpe mu ntangu mawiza ku nzo. Kaka mwasi moko oyo otikaki, ye nde okoya kokuta awa. Nketu ka wo umosi wo bikidingi ku nzo wo ukwela, ni andi kwani mawiza bwe bati. Alléluia. Parole. Okuta nga te na kanda. Wizi kwizi kumbati ko ve que mbe fwema. Yo uti wapi? Kwe bedi ngeyo? Zoba. Zoba diaku. Alléluia. Parole. Mais kaka mwasi oyo otikaki. Nketu kwandi wo ubikidingi. Oyo alingaka Nzambe. Nio unzolanga Nzambi. Ye kaka okoya kokuta. Ni andi kwandi mawiza bati ku nzo. Alléluia. Parole. Kaka ye. Ni yandi kaka. Et ne reste pas loin de la maison. Kadi batama nzo. J'aimerais que tu reviennes à la maison. Ndi zola mbote uvutuka ku nzo. Elle a dit, Ayikembi. Tu trouveras à la maison la même femme que tu as épousée. Ma wiza batika ku nzo nkento wo ni yandi kwandi wo ukwela. Elle a dit, Ayikembi. Et elle a dit, Ayikembi. Je t'aiderai à prier de nouveau. Ayi minu nkento aku mandi kusadisa tubwe sambila. Et à régler cela dans la prière. Ayi tuludika diambu beni mu nsambu. Et à revenir de nouveau à Dieu. Ayi tu ngeye ubwe vutuka diaka kudi Nzambi. Elle a dit, Ayikembi. Je n'aimerais pas que tu restes loin. Ndi kadi tiaka nge ubatama. Elle a dit, Ayikembi. Écoute, Wanu. Je t'ai épousé non pas sur base de ce que tu étais, Minu, nuni aku ndi kwela bika siake mu bila ki mpila yo ubela. C'est la femme. A nkento, bika siati mu mpila yo ubela, diandi kikini na makwela. Mais je t'ai épousée parce que je t'aimais. Vayi ndi kwela, evo ndi kikina makwela bila ndi zola, ndi kuzolanga. Puis elle a dit, Ayikembi. Quoi que tu fasses, Même diosi kwandi dio umvanga. Je t'aime toujours. Minu, mandi zolanga kaka. Je t'ai épousée parce que je t'aime. Ndi kikina makwela bila ndi kuzolanga. Ah! Cette femme, cet homme Dibakala. était devant un morceau difficile. Uba va ntwala diambu di mpasi. Au lieu que ezala que tala. Au lieu iba ke tala. Ah, tala. Eh? Loba obombamaka. Tala, swamanga. Ha. Jour nakozwa bino. Lundela kulubwila. Ah, wizi kunzaba. Ha. Yo moko okokamwa. Nge ve ka wela yituka. Mais kende. Vayi unkembi yenda. Ye a comprendre bitumba eza na mibali. Ni nkento wau usudikidi mvita yo indengananga babakala. Elle a compris. Usudika yau. Qu'il y a une grande guerre. Ke kwidi ayi mvita ineni. Elvi. Elvi. Guerre. Mvita. Ntango bato bakomona boye batali, oh. Ntangu bantu ma bamona bo batedi, eh. Yo, donc garçon oyo aza na ye, aza na mbongo na ye, eh. Ah, mwana dibakala donc mbongo zandi kadi, eh. Abali mwasi. Kwedidi nkento. Oh oui. Oninga. Eh. Ça va. Ça va. Tokotala. Twaka matala. Tokotala. Twaka matala. Ngai ni faut nalia ye ndambo. Minu, faut ndi ndia na kosina ye. Amen. Amen. Elvi. Elvi. Tu dois le savoir. Fweni mazaba. Que c'est un homme. Ke widi dibakala. Comme c'est un homme, Bo kadi dibakala. toutes les autres femmes qui ne sont pas mariées Bakento bonso bo bankaka bakondolo bakwela. ont les yeux sur lui. Meso mau ni yandi ka balembo talanga. Et ce jour-là, Ayi lumbu beni kina. cet homme s'est rendu au travail. Dibakala beni uyenda ku kisalu. On l'entendait répéter cela au lieu du service. Ayi bangwa dibakala beni ulembo vutukidi mambu mo bankamba kudi nkento andi kuna kisalu. Mes chers amis, boya koyokela nga makambo. Beno bakundi ba ma, yiza lungwila mambu. Lobi, Nasololaki na mwasi na ngai. Mazono tusolodi a nkento ama. Mais marque ya makambo ayebisi nga. Mais mambu mo kankembi. Nakendaka. Ndiendanga kwama. Mais soki par erreur nasali faux pas, bakangi nga kuna. Vayi mu mwa erreur fele nda salema ke mbwidi kuna ndiedi bambwididi. Nakima ndako te. Ndibika tina nzo. Nini? Ambi. Oh, nazonga noki noki po ndivutuka kaka swalu swalu ku nzo. Mwasi na nga oyo natikaki, ye kaka aza na ndako azozela ngai. Nkento ama wo mbikidingi ni yandi kaka ulembo pingidi kuna nzo. Ah bon? Et après? Abu abu. Non, quand j'arrive, je lui raconte tout. O mi tula mbeni kumbudila disolo dioso mbe ko bwila. Elle m'a dit qu'elle m'aiderait dans la prière. Ayi ni yandi unkembi ke maka nsadisa mu nsambu. Pour que je revienne à nouveau un chrétien. Mosi ndibwe vutuka nkristu. Alléluia. Parole. Il a dit, Kembi. Comment donc un homme pourrait-il mal agir en face de quelque chose de ce genre? Bwe bobo dibakala kalenda bwe bakila mayindu ma vanga mambu ma mbimbi va ntwala diambu di mpila yoyo, evo nkento mpila yoyo? Ba païens balobi, eh. Bapakanu bakembi, eh. Mwasi na yo. Nkento aku. Ayebisi yo bongo. Ni yandi ukembi momo. Oui. Tio oui ni yandi. Ngai na marque ya mwasi wana. Minu mu ntindu nkento mpila yo ti wau mbe baka. Bon, nakosala mabe. Nayebi te ekouta wapi. Ndedi bwe kumvangila ko mambimbi, ayi ndi kadi zaba, i mambimbi beni kwe mamba. Amen. Amen. Comment donc un homme pourrait-il mal agir en face de quelque chose de ce genre? Bwe bobo dibakala kalenda bwe vangila mambimbi va ntwala nkento evo mambu ma mpila yoyo? Quand une femme aime un homme au point que malgré ce que ce dernier fait, elle est prête à revenir le récupérer pour essayer encore. Mu ntangu dibakala kavengi diambu, mais nkento di mu tesu kibwe kumbonga, kumvutula. Kavutuka diaka nkristu. Voyez-vous? Lumona. Cela montre que, Mambu mamonisa que, eh bien, bwabu, multipliez cela par des milliards de fois et vous aurez alors une idée de ce qu'est l'amour de Dieu. Wokisanu mau biveve bi zikumbu. Muna bosi mau sudika, mau zaba mbi bio bi luzolo lwa Nzambi. Amen. Amen. Parce que peu importe, même si nous tombions, nous faisons quelque chose, le Christ est là toujours prêt à nous recevoir. Bila même ti tumbwa, tumvanga masumu, tumvanga mambimbi, mais Kristu widi kavana ukubama malgré masumu maku, yiza kamandi tambula. Amen. Amen. Christ n'est pas comme nous les hommes, hein. Kristu kasi ko banga betu bantu. Moindre quelque chose. Mwa diambu kwani fioti. Tala, nalingaka kutu koyoka kombo na ye na matoi na nga te. Si nasanza ye. Tala, ayidi zina diandi nditianga ko kudiwa mu matu mama, déjà ndi ntotuka. Oza na moto si obima ye? Nge widi ayi muntu o déjà nge untotuka. Alléluia. Parole. Ève. Ève. Cet homme a trouvé une véritable Ève. Dibakala dina ubaka Eva dikedika. Peu importe. Même dioso kwandi diambu. Peu importe. Même dioso kwandi. Mais je suis à la maison. Vayi minu ndilembo vingidi kaka ku nzo. Je t'aimerai toujours. Mandi kuzolanga kaka. Elvi, tu peux dire ça? Elvi lenda ma tuba? Oui. Oui. Non, nous n'y ko. Peu importe. Même dioso kwandi. Ce que c'est. Dioso kwandi diambu. Je t'aimerai. Mandi kuzolanga kaka nuni ama. Est-ce que je me demande si chacun de vous, mes sœurs, c'est ça votre attitude envers vos maris? Ndi kukiyuvusa beno bampangi zame zi bakento. Bo luidi vava, est-ce que bwawu bobo lukadila kudi banuni beno e? Ce n'est pas qu'on va te voir dans la rue avec de la pagne d'un côté. Bika sia ke, bo me wa, bakumweni mu balabala, bonga nledi kanga dikolo, tsongi nkayi kita, nkayi kuma, wed. Vous allez le prouver. We kumonisa. Mais cette femme, Mais nkento wau, tel n'était pas le cas. Ni yandi bwau ko bobo. Elle a dit : revenez. Kembi nuni ama kadi vwanda kuna, vutuka ku nzo. Puis si tu arrives, Ayi nge tula, dis-moi ce qui s'est passé. Kamba kwandi mana kumbudila disolo bwe bubedidi. Et nous allons prier. Ayi ma tusambila. Je vais prier. Mandi sambila ku wombo. Surtout les femmes, vous qui avez cru de vous être nées dans les messages. Viatuka beno bakento, lubutukila mu nsangu. Tel devait être votre témoin. Bwau bwa bufweni bela kimbangi kieno. Parce que je suis né et grandi dans les messages. Bila minu, butukila, yundukila mu nsangu. J'aime Jésus-Christ plus que toute autre chose. Ndi nzolanga Yesu Kristu viatuka bibioso binkaka. Je suis marié parce qu'on doit se marier. Kwedidi bila bantu bafweni kwela. Pour que dans ma vie, je ne sois pas seul. Mosi mu luzingu lwame ndi bika ba minu ve ka. Mais mon chéri, Vayi kiluzolo kiame, ce n'est pas bon qu'on regarde les chrétiens qui se chamaillent par-ci, par-là. Disu ko diambu dimbote mu mona bakristu banzonza. En plein air. Va nganda, balembo zonzi bakristu. Peu importe les problèmes, Même bwe budidi nsamu beni, tu dois montrer Fweni monisa que je suis sorti de lui. Que minu mu ni yandi nditotukila mu dibakala diadi. Ève, ça veut dire il est sorti de moi. Eva i nsundula, mu minu katotukila. Amen. Amen. N'est-ce pas? Bwau ko? Question-réponse numéro 2. Kiuvu ye mimvutu numéro 2. 59. Paragraphe 59. Regardez, mes frères. Taleno bampangi zame. Écoutez ceci. Wanu mama. Savez-vous que souvent vous obéissez et vous choisissez la mauvaise compagne ici sur terre? Luzebi que nkumbu zi wombo, nkento vidi bakala unsobulanga ni umvwanda yandi umbimbi va ntoto. Suivez très bien. Landakaneno mboti. Regardez. Taleno. Mes frères, Bampangi zame, écoutez ceci. Wanu mama. Savez-vous que souvent, Luzebi ke nkumbu zi wombo. Vous choisissez la mauvaise compagne ici sur la terre. Lunsobulanga kindiata yaku va ntoto kio kimbimbi. Nkento evo dibakala. Amen. Amen. Souvent. Nkumbu zi wombo. Nous faisons de mauvais choix. Tuntulanga zi choix zimbimbi, tsobodolo zimbimbi. La femme qui n'est pas pour toi, Nkento beni kasi kwandi ko waku. toi, tu vas la prendre en mariage. Ngeye ni yandi me kukwela. Vous devez vivre des problèmes. Lufweni dengana mambu mu luzingu. Parce que tu as mal choisi. Bila tsobodolo yimbimbi usobula nkento. Amen. Amen. Une jolie paire d'yeux bruns ou bleus ou gris vous ont envoûté. Mwa nkento fi kitoko fidi meso ma mpembe evo ma nlangu nsaka, ni yandi me kuloka. Alors que vous n'aurez pas dû vous y laisser prendre. Or nginu ngeye wisi kukibika ko ubakana. Beaucoup d'hommes en sont conscients. Babakala ba wombo bazebi mau, ayi ba madengana mau. Ti bozobika. Ti lulembo zingi. Ah, sinon ye te, mais. Nginu, ah, vraiment, nginu ni yandi ko vayi. Nasala bon. Ambindi sia. Tu étais envoûté, c'est par ces jolis paires d'yeux bruns, jaunes ou Uvukubuka kwaku bo umona meso ma nlangu nsaka evo ma mpembe evo ma divoyoyo vukubukini. Amen. Amen. Un homme qui se marie devrait premièrement aborder cela avec beaucoup de prières. Dibakala nio weka nkwela, kafweni toma tambika nsamu beni mu minsambu mi wombo. Avec beaucoup de Mu minsambu mi wombo. C'est pitoyable. Kiadi. Vous prenez seulement n'importe qui. Beno lunkwela kwandi woso kwandi. Parce qu'il est beau. Bila kadi kitoko. Il est ceci ou cela. Bila kadi bwa, evo bwa. On ne dit pas que toutes les belles femmes ne sont pas gentilles. Basi tuba ko ve ke bakento bonso ba kitoko, basi kwa bakento ba mbote ko ve. Mais souvent, les yeux bruns ou Mais nkumbu zi wombo, bakento beni bo ba kitoko kitoko. Ils vous envoûtent. Bau bakuvukumuna. Kuloka. Surtout ces femmes-là, ils vous regardent comme si. Viatuka bakento beni kukutala kusungimina talu. Que vous avez peur de la regarder. Ayi nge dibakala ko tumona nginu ayi ntisi mu kuntala. Vous regardez à côté. Nge yo tedi ku lutengo. Quand vous tournez les yeux, vous vous rendez compte. Nge balula talu. Zizi kiandu nia ulembo talanga. Un jour que j'étais parti à là où, au Baobab, là. Lumbu kimosi ndiyenda kutala nkondo u Stanley. J'étais allé prendre des photos. Ndiye kangama kuna zi photo. De frère Lifoko et tout ça. Ayi Pasteur Lifoko, ayi bankaba ba yeto. Je suis allé là-bas prendre les photos de frère Lifoko. Ah, ndiyenda kuna, ndiye bongi zi photo zi Pasteur Lifoko. J'arrive là. Tudidi kuna. On dit : Ah, tu es venu ? Oui, je suis. Bakembe, ah, wizidi muna kwiza bongi zi photo. Oh, oui. Asseyez-vous un peu. Oh, vwanda te fioti. Je me suis assis. Mvwende. Et là, il y avait une grosse femme là. Ayi kuna kuba nkento mosi uneni. Elle est grosse en tout cas, je vous dis, grosse. En tout cas, mwaki uneni. Moi-même, je suis gros, mais je vis quand même. Minu ve ka ndidi uneni, mais mbwene diaka muntu wa uneni. Et l'homme là est parti. Ayidi bakala beni wele. Attendez-moi un instant. Oh, pingila, pingila fioti. Ah. Ah. Bon. J'ai dit ici, Nkembe vava. C'est un piège. Ntambu wau. Je vais seulement me taire. Ndeka mbakwa maswi. Ne disant rien. Kadi diambu nde dituba ko. Je me suis tu. Nkembe mperi kwa maswi. Et je faisais comme si je regardais à côté. Ayi nde batula kwa manga mini ntala kwa ku lutengo. On est resté. Tuvwani. On est resté. Tuvwani. On est resté. Tuvwani. Tout d'un coup, Tumbu zimbukulu. Bachoko tilichi. Eh. Ono kundi yo mfuta bwa. Ambi. Quoi? Ambi. Ah. Bongo yo ofandi na moto, olobaka te. Nge vwende ayi muntu, utu uyoluka nga kukobanga dibaba swi. Loba te. Yoluka ko. Oh. Moi, je dis, Mi nkembi. Yo mpe okoloba na yo. Mais nge mamva kulenda kwe kutuba ti mindisi kwa matuba ko. Oh, yo banda. Oh, nge utona tuba. Je dis, ça c'est grave. Ni nkembi mpasi. Yo oye kosala nini awa? Nge yumbi wiza sadi kwaku. Hein, je travaille. Oh, mi, mu kisalu ndi. À la RVM. Ku RVM ndi nsala. Hein, c'est ainsi que je suis venu me reposer ici. Diau diodi bwabu ndizidi kwama ndivunda kwaku. Je dis, parle. Nkembi mbu nge yu yoluka, nge widi ya i mambu ma yoluka. Oh, parle. Oh, non, nge yu yoluka. Oh. C'était houleux. C'était houleux. Ivioka. Je voyais déjà, elle avait besoin de quoi. Minu déjà ndizaba mayindu mandi. Amen. Amen. Je lui ai dit, Ndi nkembi. Je viens ici pour autre chose. Mambu mankaka ndizidi kwaku. Je ne suis pas venu chercher les filles. Ndi si kwizi ko kutomba bakento. Ou faire quoi que ce soit. Evo kwiza vangi mambu mosi kwandi. Afanda na yo d'avance, nake na ngai. Ni andi nkembi avwanda kwaku d'ailleurs mpe ndedi kwama. Moi, j'ai dit, bon, kende. Ni nkembi, ça va, yena mbote. Yo bazotalela yo kuna na mosala na yo. Nge balembo vingila kuna kisalu kiaku. Mais moi, je ne travaille pas. Mi ndi salanga ma ko. Osalaka te, neni oza santé makasi bongo. Oh, bwa nge usalanga ko, mbi widi nitu bobo. Oh, santé nasalaka te. Ndi salanga ko. Elle a trop parlé, je dis, je suis pasteur. Uyoluka, yoluka ku wombo, ni nkembi, mi ndidi pasteur. Pasteur mpe azalaka mutu. Ni andi nkembi, ene pasteur keti mpe muntu, kasi ko ni bulu ko, muntu. Il y a des pièges partout. Kwidi ayi mintambu mu moso. Partout. Mu moso mintambu. Il y a des pièges. Mintambu midi. Même si là, vous ne savez pas qu'il y a un piège, mais il y en a. Même ti vo umona ke vava banga vasi kwandi ntambu ko, ntambu widi vana, keba. Amen. Amen. Il faut olakisa que oza mwana Malachie 4. Fweni monikisa que nge widi mwana Malachie 4. Beaucoup d'hommes en sont conscients. Babakala ba wombo bazebi mau, ayi ba mama dengana. Paragraphe 60. Paragraphe 60. Un homme qui se marie Dibakala ni yo kwedidi. devrait premièrement aborder cela avec beaucoup de prières. Dibakala ni yo weka nkwela, kafweti toma nata nsamu beni mu nsambu mi wombo. Frère. Mpangi. Dieu, Nzambi, très prudent qu'il est, bo kadi diela diwomba yi tiembo, à partir de la chute d'Adam, tona muna mbwilu yi Adami, il a demandé : Adam, yuvusidi Adami: As-tu mangé de l'arbre dont je t'avais défendu d'en manger ? Didi nti wo ndikandikila ubika dia? Pas un oui, pas un non. Kasi tuba ko ti ninga ndidi evo a ndi si diama ko. La femme que tu m'as donnée. Nkento wo ngeye umpana. En d'autres termes, mu tubulu yinka, depuis que j'étais ici sans femme, mu tona minu upanga ndiba mu kulumbulu ya deni kadi nkento. Tu m'as vu faire ça ? Luma kutoma kumbona mpengi mau? Ah. Oh. Dieu regarde. Nzambi tedi. Il dit : ah. Tembe, ah. Il ne l'a pas puni. Kasi kunsemba ko. Adam n'était pas puni. Adami basi kunsemba ko. Il a dit à Adam : Kembe Adami: La terre est maudite à cause de toi. Ntoto usingulu mu bila kiaku nge Adami. Elle va commencer à produire des ronces et des épines. Magatona buta zitsendi ayi matiasi ayi madiamba. Il a dit : il n'y a pas moyen de donner un châtiment à quelqu'un qui n'est pas l'auteur de ça. Kembi kadi dilwaku disembila muntu ni oni kondolo kwani ke ni yandi toni ni samu beni. Et toi, Ève, a nge Eva, le serpent m'a séduit. O nyoka umpukumuni. Ah. Ah. Tu as écouté les paroles du serpent plus que ma parole. Ngeyi wilu, ayi wilukidi mbembo yi nyoka viatuka mbembo za minu Nzambi. C'est par douleur que tu enfanteras. Mu mianga, mu mpasi wela ma ubutilanga. Tu vas savoir aujourd'hui Ma uzaba bwa tona lukia les conséquences de ce que tu as fait. Mpasi evo ntembolo yi mo vengi. Toutes les femmes Bakento bonso auront part de cela. Ma bamonanga zimpasi mu buta. Il se tourne vers le serpent. Balukidi kudi nyoka. Et toi ? A nge nyoka? Oh. Oh. Ça va. Ça va. C'est ça ton travail que tu es venu faire ici. Kiau kio kisalu kiaku wiza sadi vava. À partir d'aujourd'hui, Tona mu lu kiaki, tu sauras. Ma uzaba. C'est par des coups de bâton Mu zimbindi qu'on te tuera. Bela kuvondilanga. Amen. Amen. Adam est sorti sain et sauf. Adami totukidi kwandi ni yandi kadi zitsingulu. Mes bien-aimés frères et sœurs, Baki luzolo, est-ce que vous voyez ? Bakento ye babakala, est-ce que lumone? Adam était sorti sain et sauf. Adami utotuka kwandi kadi tsingulu mosi. C'est toi qui as mis la femme. Ngeyu nge Nzambi utula nkento va côté yama. C'est ainsi que Diau diodi. je ne pouvais que l'aimer. Minu, diambu dimosi kafweni vanga kunzola kaka. Je l'ai aimé. Ndi nzodidi. Mais sinon, ce n'est pas de ma faute. Sinon, yisi kwandi faute yama ko. C'est toi Ngeyu. qui m'a mis une femme. Utudila nkento va ndambu ama. Alors Dieu se dit, Ayi lubwa Nzambi kembi. Depuis ce temps-là, Tona ntangu beni yina. L'homme va commencer à faire le choix lui-même. Dibakala kasobulanga nkento andi ni andi zeka. C'est ainsi qu'il faut faire attention. Diau dio dikeba mu nsobodolo. Quand il y a affaire du mariage, Bo weka nkota mu diambu di dikwela. Faites attention. Keba, keba, keba. Faites Keba. Quand tu tombes sur un mauvais choix, Nge ko bwa kwaku mu nsobodolo yimbimbi, nkento wumbimbi. Tu dois maintenant supporter les conséquences. Bwabu ngeyo supporter vwanda yandi ayi mambimbi mandi. On ne te l'a pas donné, c'est toi-même qui as choisi. Basi kuvana kwaku ko nkento beni vo kwika bakwikidi wau, ngeye uveka uye kunsobula, ke ni yandi fweni kudi ngeye. Célibataire, écoutez, c'est toi-même qui l'as choisi. Ngeye uveka unsobula. Parfois c'est un sorcier, parfois c'est un voleur, parfois ndoki nkento beni, parfois mwivi, parfois, parfois, parfois mawombo wombo. Quand il a déjà choisi, Nge mana kunsobula, reste avec elle. Ba yandi. Pour ne pas être que l'année passée, c'était un autre qui était là. L'année prochaine, tu changes. Et l'année suivante, c'est une autre. Restez avec elle. Ba yandi tala wedi ba, kwela botula, kwela botula, kadi ka mvu nkento nka. Ba yandi ka ngeye veka unsobula. Les hommes, disons Amen. Babakala tutuba no amen. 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 C'est toi-même. Nge veka. Dieu te regarde. Nzambi ukutalanga. Chaque fois qu'il y a un problème, Kadi ka nkumbu beno bakasana. Dieu aussi regarde. Nzambi pina ukutala. Que vas-tu faire? Mbi we kansi ya bwabu? C'est toi-même qui as choisi. Lelo madi ye nkento wa nge veka unsobula, minu kwama ko. Amen. Amen. C'est toi-même qui as dit, c'est celle-là. Nge veka utuba, ah, ni yandi nina fweni mu minu. Ni yandi fweni kudi minu. Amen. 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 Ba jeunes, amen. Ba matoko, amen. Le prophète continue. Nlubudi continue kutukamba. Un homme qui se marie devrait premièrement aborder cela avec beaucoup de prières. Dibakala no kankwela kafweni nata nsamu beni mu nsambu miwombo. Vous ne devriez pas choisir une femme pour sa beauté extérieure, Wedi pona ko nkento mu bila kitoko kiandi ki nganda. mais plutôt pour sa beauté intérieure. Vayi mu diambu di kitoko kiandi ki kati. Une femme qui sera une mère pour vos enfants. Nkento beni ni yo wela ba ngudi bana baku. Amen. Amen. Il y a des femmes qui n'aiment pas mettre au monde, hein. Kudi ayi bakento batianga kwa ubuta ko. Moindrement mwana moko. Babuta kwani mwa mwana fimosi. Tozoluka mutu aya kosalisaka bana. Tuka ntomba muntu kizanga kakipanga bana. Souvent, on prend, on nous amène des, wana nani? Nani ani ulembo lekibwa? Kombo na yo nani? Dizina diaku na? Hein? Ketia. Il faut balongola kombo wana. Bakubotula dizina dio. Naboyi koloba makambo mingi, mais balongola kombo wana. Nde kadi tuba mambu mawo, mais babotula dizina dio. Oza nanu mwana. Olalaki te. Ukidi mwana, mwana lezi. Usi lekanga ko va mpimpa. Olalaki te. Usi lekanga ko. Bozomemelaka biso bana, bazoya kolalelaka biso awa. Lulembo tunatinanga bana, balembo kwiza lekanga vava. Nakopekisa makambo ya bana. Mandi pekisa mambu ma bana. Bazoyoka parole te, ntango babini, yango nde kokendela lola. Basi bawanga ko, bayizanga ko kuwa mbembo Nzambi, bakwiza bamana kina kudi bau, kina kiaku kubanata ku diyilu. Hein? Tolingi bato oyo bazolanda bien bien liloba na Nzambe. Beto tutidi bantu bobo banteka matu, teka ndimbidika, bawa mbote mbembo Nzambi. Lokola aza mwa pembe boye, 2 ans après okoyoka choix, naponi ye. Eza. Bwabu kadi mwa mpembe bwa mimvu miodi kwani mauwa ono, ni yandi ni me sobula. Fweni nkento ama ni yandi kankwela. Vous les frères. Beno ba frères. Mu église leka. Parole ayokaka na ye te. Mbembo Nzambi kawanga ndi ko, kuleka kankwizanga. Amen. Amen. Bien-aimé. Bakiluzolo. C'est un problème. Diambu. Le prophète dit, Nlubudi kembi. Maintenant, remarquez. Bwabu taleno. Peut-être que je ne lui montre pas assez de signes qui pourraient être ce que Mananga ndi kadi monisa bidimbu biwombo bio bilenda baka. Je sors pour prêcher, puis je viens à la maison. Ni ntotuka mu longa, yi mvutukidi ndizidi ku nzo. Non, non, j'ai sauté. Sauté mbe sauté. 69. 69. Ma femme et moi, nous nous tiraillions tout le temps. Nkento ama ayi minu, tumbendananga nkumbu zi wombo. Basusu bakanisaka mabala elingaki oloba, boza vraiment. Bankaka bambanzanga ke beno kwelana, ke kuna nzo do ke swi, kadi ka lumbu do ke paradiso. Branham alobi. Branham kembi. Ma femme et moi, nous nous tiraillions tout le temps. Minu ayi nkento ama, kadi ka nkumbu, tumbendananga kuna nzo. Je lui dis ce que je l'aime. Ndi kunkambanga ke ndi kunzolanga. Et elle dit que ce qu'elle ne croit pas. Vayi ni yandi kunkamba ke kakadi kuma wilukila ke ndi kunzolanga. Amen. Amen. Ah! Vraiment, chérie, nalingaka yo mingi. Kiluzolo ndi kuzolanga kuwombo. Funda koku. Alléluia. Parole. Elle dit qu'elle ne le croit pas. Ni yandi kembi fu una kwaku, unzolanga kuku. Ainsi, c'est vrai que nous nous tiraillons. Diau bakedi ka tumbendananga mu bila beni. Mais laissez-moi vous dire que nous nous entendons bien. Mais bika ndi lukamba ke tala, beto tungwizananga bien, ayi tumvwandanga bien. Nous nous tiraillons, mais nous nous entendons bien. Tumbendananga kwetu, mais vayi tungwizananga kwetu bien. 70. 70. Maintenant, bwabu, remarquez. Taleno. Peut-être que je ne lui je ne les lui montre pas assez par des signes qui pourraient être ce que papa. Mananga ke ndimonisanga ko ve nkumbu zi wombo mu bidimbu bio bimonisa que bwau bwididi. Et je sors pour prêcher, puis je reviens à la maison. Ndi ntotukanga ndiedi kulonga, mvutukidi diaka ku nzo. Prends ma canne à pêche et je vais pêcher. Ayi mbongidi nzolo ama ndiedi kuloba. Voyez-vous? Lumona? Mais là, au fond de mon cœur, Vayi kuna nsi a ma ntima, je l'aime. Ndi kunzolanga. Et je suis obligé simplement de rester loin d'elle, c'est tout. Vayi minu, kafukusulu kwani kafukusulu ke, ndi ntatukila. Amen. Je suis obligé de rester loin d'elle. Kafukusu kwandi kafukusulu. Akosi mbembo Nzambi diau kwani ndi mbake, ndi ntatukidi. Comme moi. Banga minu. Yango ntango ezalaka nango naza pour 2, 3 jours, une semaine. Diau bo ndi mbangu kwame ke nitu ama yidi kwani bien. Bilumbu bitatu evo bibiodi evo sabala mosi, ndiedi, ndi mbikidi, ndiedi. Sikoyo Solange akoma na millénium. Bwabu, Solange uyika mu pundulu kufunda ni mimvu. Parce que tongo soki etani naza wana na pongi. Bila nsuka wa kiandi vana. Makambo nyonso naza wana. Mambu mo ndidi kuna. Ba bonbon ya bana. O zi bonbon zi bana. Ba biscuit ya bana. O zi biscuit. Ba ceci, cela. O mikatwe, o zi jouet. Biloko nyonso. Bima bio, zi requête kwizi kumbatanga. Tellement que naza wana. Bo ndidi vana, bale mu kambonanga. Ah, trop de requêtes. Zi requête zi wombo. Mais sinon, Dieu m'a créé. Mais nginu Nzambi mpila yo kampangila. 1 mois, 2 mois. Ngondi mosi zi mwa, deki zi ngondi, ndiedi kunka. Dieu m'a créé comme ça. Nzambi bwau buna kampangila. Ça y est dans ma vie. Madi mu luzingu lwama. Amen. Amen. 270. 270. Question-réponse numéro 2. Numéro 1. Numéro 1. Numéro 1. 270. Paragraphe 270. Vous n'arrivez pas à vous abandonner à Jésus. Lukadi koka kukiyekula kudi Yesu. Pourquoi? Bila mbi? Que se passe-t-il? Mbi bimvioka mu luzingu lwaku? Si vous êtes une femme, Ti widi nkento, ne devez-vous pas vous abandonner à votre mari en tant qu'épouse? Ngeye weri kukiyekula ko ve kudi nuni aku, en tant que nuni aku e? Lui abandonner tout ce que vous êtes. Ku nge nkento kunyekulula bibionso bio widi. Lorsque vous êtes mariée, Mu ntangu lukwelana, vous êtes une petite dame vertueuse. Widi mwana nkento mosi vraiment mwa ngufu. Et vous avez combattu toute votre vie Ayi unweni mu luzingu lwaku lonso pour rester vertueuse. Mosi uba vraiment mwa nsema. Mais un jour, Mais lu kimosi, vous avez trouvé l'homme que vous aimez. Wiza baka dibakala dio difunzolanga. Vous êtes entièrement sienne. Widi nge uwo mvimba wandi, ni yandi uvwidi. Les choses pour lesquelles elle vous aurait combattu toute votre vie, Mambu momo umenwanina mu luzingu lwaku lonso, pour essayer de vivre une vie irréprochable, Mosi umeka zinga luzingu lukondo lukadidi sembolo, pure et vertueuse. Luvedela ayi luma ngufu. Maintenant, Bwabu, écoutez, wanu, cédez tout cela à un seul homme. Mamonso momo yekudila mau dibakala dimosi. N'est-ce pas vrai? Bwau ko? Vous vous abandonnez entièrement entre ses mains. Ukiyekudi nge uwo mu mioko miandi. Vous êtes à lui. Widi ni yandi bwa uvwidi. Tout ce que vous avez soutenu par la décence, Mamosi momo nge me simbidila mu luzingu lwaku. La moralité, et cetera. Ayi mu mayindu maku, ayi mamosi. Vous les livrez à un homme. Yekudi mau kudi dibakala dimosi. Parce que vous vous abandonnez à lui. Bila ngeye ukiyekudi kudi dibakala beni. Ne pouvez-vous pas faire de même envers Jésus-Christ? Bo bwawu pina bobo lenda vangila mau kudi Yesu Kristo? Abandonnez-vous. Lukiyekulenu. Simplement de la même manière. Lukiyekulenu bo bwawu kudi Yesu Kristo. Tout ce que je suis, Mamoso ndidi. Tout mon esprit, Mpeve ama yoso. Toutes mes pensées, Mayindu mama mamoso. Assurément. Mu bukedika mamoso ndi kiyekudi ma kudi Yesu. De la même qu'une femme s'abandonne à son mari, Mpila yo yau yoyi nkento kakukivaninanga kudi nuni andi. Un chrétien doit faire la même chose à Christ. Nkristu pina bo bwau kafweni kukiyekudila kudi Yesu Kristo. Amen. Amen. Doit faire la même chose. Mo mau kafweni vanga. Il prend soin de vous. Ukukipanga. Mardi 1er mars 1960 soir. Mardi 1er mars 1960, mu masika. Écoutez. Wanu. Dieu a donné à l'homme une femme pour le consoler. Nzambi uvana dibakala nkento mu diambu di kambombanga. Écoutez-vous les femmes. Wanu beno bakento. Dieu a donné à l'homme une femme pour le consoler. Nzambi uvana dibakala nkento mu ngi kambombanga. Pour le caresser. Ayi kunionanga. Ça sent une femme. Mau ma nkento kamvanganga. Elvi, ozolanda? Elvi, ulembo landakana? Nzambe apesi yo frère Dieu mpo okaraseka ye. Nzambi ukuveni kudi mpangi Die mu diambu di unionanga. Amen. Amen. Nazokende mbangu mbangu lelo. Ndulembo yenda kwa manswalu nswalu mu lukia. Et tout homme qui a une bonne femme sait qu'il y a chez une bonne femme quelque chose qui peut, point, point, point. Dibakala dioso ni owidi ayi nkento umbote, zebi ke kudi ayi kima kidi mu nkento beni kinsi ake. Un homme qui a des problèmes dans ses affaires ou dans son travail, Dibakala nioni widi ayi mambu ke me ko dengana ku kisalu kiandi evo mu mimbungu miandi. Et il peut rentrer chez lui, peu importe personne, aucun médecin. Même bwe mambu beni mana ke me ko dengana, vayi bo kavutukidi ku nzo andi, mambu mana kadi munganga mosi kedi kumamanisa ko. C'est ainsi que avec moi, Diau diodi minu, quand je reviens d'outre-mer de quelque part, bo mbedi ku nsi a tolo, evo quelque part mbeba, je suis très nerveux. Ndizidi ayi nganzi mu bila kimo mbe ko dengana ko mbedi. Indisposé et sans sommeil. Vraiment ndizidi kadi même meso ma tulu ndi kadi baka, Et d'entendre les pleurs. Ayi waka bidilu. De voir des petits-enfants affamés dans les rues. Mu mona bana mu balabala bamfwa nzala. Et oh, pleurant et continuer comme cela. Bandila i bantatamana mu mpila beni yoyi. Cela me tue pratiquement. Mambu moso mo mbeni mona, mbeni dengana, makunrembisa nitu. Alors, quand je rentre chez moi, Ayi bwabu mvutukidi ku nzo ama. Mais mon épouse s'assoit sur les bras des fauteuils. Ayi muna nkento ama, madame mama vwende va kundu ki canapé. Elle passe son bras autour de moi et dit, Ayi unzingidi koko mu mavangi ti ayi ukembi. Oh, Bill. Oh, Bill, kiluzolo. Je comprends, tu sais. Tsudikidi, zebi. Ozolanda, Elvi? Elvi, ulembo landa kani? Na mosala bakutanaka makambo ebele, hein. Mu bisalu mo bankwendanga mawombo bakodengananga. Bakutana makambo ebele. Babakala mambu mawombo bandengananga. Soki aye na ndako, yo obandi. Bwabu kavutukidi ku nzo ngeye pina toni ni mambu maku, o ngeye, o bwabwa. Elle se demande, mais Weka kukiyuvusa. Il ne fallait pas nabala. Fallait pas ndikwela. Mais ntango akutene na makambo na mosala, Vayi bo ke beko dengana mambu ku balabala mu bisalu. Soki aye, Mu ntangu ni kavutukidi ku nzo. Yo kende fandela ye pembeni ya kiti. Yenda nge nkento, ye vwandila va côté yandi, va côté yandi kikundu kimosi. Oh, Bill. Oh, kiluzolo. Je sais. Nzebi. Je comprends. Ndi nsudika. Que tu es fatigué. Ke me vonga ko, me baka kisalu. Le prophète dit, Nlubudi kembi. Aucun médecin ne peut faire cela. Kadi munganga mosi lenda manisa mambu ma mpila yoyi, nkento kaka. Amen. Amen. Aucun docteur. Kadi munganga mosi. Il faut que Ève. Muna Eva kaka. C'est lui qui doit terminer ce que son mari ressent. Eva kaka fweni manisa mambu momo nuni andi malembo mvangi mpasi mo ke me ko dengana ku kisalu, ni yandi ka Eva ukunkonsole ku nzo. Vous le faites avec beaucoup de compassion et votre bras autour de son cou. Ulembo mavangi mu bunda na yandi musi mpasi. Ayi koko kwaku unzingidi, zingidi kwa ununi aku. Avec tendresse. Ayi tendresse, mwa kiambu fidi. Vous parlez, ah. Unkembi, ah. Je comprends. Kiluzolo, ndi nsudika. Votre travail est difficile. Ndi nsudika kisalu kiokio unsalanga mpasi. Ah, chérie. Ah, kiluzolo. Vous ne comprenez pas. Kiluzolo, kadi sudika. Ce que nous endurons. Mo tundengananga, mo tukoyendanga. Il y a des gens qui nous injurient. Kuya i bantu bakutufinga. Il y a des gens qui nous fassent comme si nous sommes des voleurs. Bantu bankaka bakutubongela banga tudi bamivi. Ah. Ah. Mon Dieu, mon roi. Oh, Nzambi ama, ntinu ama. Que Dieu te bénisse. Nzambi kasakumuna. Amen. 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 Rien ne peut faire ça. Kadi muntu kadi mavanga ko. Et rien que quelques petites tapes de mon épouse signifie beaucoup. Mwa bia zimbata kwandi bifioti bio bi nkento ama kala mu kambulanga va divangi. Mfunu wombo bidi kudi dibakala. Il en est de même pour l'homme vis-à-vis de sa femme. Bo bwau pina bwididi kudi dibakala ma kafweni vangila nkento andi. Dieu veut qu'il en soit ainsi. Nzambi bwau bo katididi nkento katudila kudi dibakala, dibakala katudila kudi nkento. Et quand nous y substituons quelque chose, Ayi beto vingisa kima kinkaka va bwangu beni. Quand on prend une autre femme pour qu'elle essaye de jouer ce rôle-là, Nge bonga nkento nkaka, ni yandi wu kakwiza sadi kisalu beni kioki. Ou un autre homme, vous voyez ce que vous faites? Evo dibakala dinkaka weka mvanga mau, nge bo nkondo kumavanganga. Lumona bwa conséquence. Eh bien, Buna. et alors il nous donne des amis. Buna bakutuvana bakundi. Il aime. Kubazolanga. Nous devrions être des amis. Tufweni ba bakundi. L'homme et la femme sont des amis. Nkento ayidi bakala bafweni ba bakundi. Nous devrions être des frères. Tufweni ba bampangi. Et combien c'est agréable d'aller auprès d'un bon ami en cas de difficulté et de dire, Ayi bwe bo dikadila diambu di mbote bo weka mu zimpasi, wele kudi nkundi aku mbote ayi unkembi. Oh, mon ami. Oh, nkundi ama. Telle chose est arrivée. Diambu diawu dia di me salama. Et c'est merveilleux que de s'asseoir avec un bon ami en qui on a confiance pour parler. Ayi dikala kitoko mu vwanda ayi nkundi wu mbote, mosi luyoluka lusolula. Ça vient de Dieu. Kuni Nzambi mabedi. Exactement. Makedika. Comme votre femme. Banga kwani nkento aku. Elle vient de Dieu. Nzambi umvanga, kudi Nzambi kaba. Votre mari. Nuni aku. Si vous êtes fidèle. Ti lwidi lufiamu lutata. Amen. Amen. Mais même dans l'homme, Même mudi bakala. les choses en sont arrivées là pour montrer sa nature déchue. Mambu mosi mo masala, mu diambu di monisa mpila ni yo kabwila. Il avait ce que Dieu lui a donné. Uba ayi kio Nzambi kamvana. Premièrement, Ditete. il a adopté la beauté et le monde pour se consoler. Ni yandi uyiza vingisa kitoko ayi kisi nza kia kifweni kumbomba. Ntutu. Ntutu, malavu. Wau kumbomba. Au lieu du Saint-Esprit. Au lieu que Mpeve Santu. Dieu lui donne une femme pour qu'elle soit comparable, pour qu'elle soit sa compagne de vie. Nzambi umveni nkento mosi kabaki ndiata kiandi mu luzingu. Mais Vayi. il n'est pas satisfait d'avoir une seule. Dibakala kaka diyukuta mu ba kwani nkento mosi. Il doit en prendre une autre, Bwesi bwela unka. puis une autre, Bwesi bwela untatu. et vice-versa. Ayi nkento mamvandi. La femme vis-à-vis de l'homme, Nkento pina umosi kaka diyukuta bwedi. les jeunes gens et ainsi de suite. Ayi bantwena bo bwau pina. Amen. Amen. Vous ajoutez, vous ajoutez. Koko bwelanga, bwelanga, bwelanga. Pour avoir quoi? Mosi ubaka mbi? Ce qu'il y a dans votre maison, c'est ce que vous allez chercher. Kio ukidi yaku ku nzo aku, kiau kwani kio ukotombanga dia ku nganda. C'est grave. Mpasi. Et Dieu a pitié de nous. Ayi Nzambi kiadi kakutumona. Vous dépensez pour des choses qui ne rassasient pas. Ulembo bungi zimbongo mu kima kio kinkondo yukutungu kwandi. Hein? Amen. Vous n'allez jamais vous rassasier. Kadi lumbu kio wela yukuta kadi kiasi. C'est un problème. Didi diambu. Vous dépensez pour rien. Ulembo bebisa zimbongo zimpamba. Pour des femmes. Mu diambu di bakento. Et pour de l'alcool. Ayi mu bila kimalavu. Insatisfait toujours. Ntangu zionso même bwe, bwe, ukadi yukuta. Amen. Amen. Question-réponse numéro 3. Kiuvu ye mimvutu numéro 3. Dimanche 30 8 64, matin, paragraphe 116. Paragraphe 116. Écoutez. Wanu. Maintenant, Bwabu. continuez 116. Tatamaneno mu kondo vo. 116. Paragraphe 116. Maintenant, continuez à aimer et laissez-la voir Jésus en vous. Bwabu, continueno kunzola ayi lukimonikiseno ke Yesu kamonika mu beno. Si vous êtes des chrétiens, Si lwidi mikristu, à la maison, ku nzo, la sœur vit, c'est comme si vous voulez vivre, donc c'est comme si c'est Christ qui vit en vous. Mpangi wu nkento kamona ke banga ti Kristu, Yesu Kristu ni yau lembo zingi mu ngeye. Chacun doit être un panneau publicitaire de Jésus-Christ. Kadi ka muntu kaba dibayi ya dimonikisa Yesu Kristu. Vous vivez avec votre femme, Lwembo zinga ye nkento aku. Mais faites-le voir qu'il vit avec un petit Jésus à la maison. Monisa ke ulembo zingi ayi mwa Yesu fifioti ku nzo andi. Et toi, la femme aussi. Ayi nge nkento pina. Alléluia. Parole. Tu vis comme si, vraiment, je vais lui montrer que c'est un petit Jésus qui vit avec lui. Nde kamonisa nuni ama kazaba ke mwa Yesu fifioti filembo zingi yandi ku nzo andi. Parce que c'est ainsi que vous êtes appelés des chrétiens. Bila diau dio bakulutedilanga ke bakristu. Amen. Amen. Vous faites voir Jésus-Christ Ulembo monikisi Yesu Kristu dans votre vie. mu luzingu lwaku. Et la sœur de même, Ayi mpangi wu nkento pina ku ndambu andi bo bwau. elle fait voir Jésus-Christ. Umonikisa Yesu Kristu. Alors, d'où viendront les problèmes? Bwabu kwe makuba mambu e? Même si des problèmes peuvent surgir, Même si mambu malenda kuba kwiza, mais chacun a Jésus-Christ dans son cœur. Vayi kadi ka muntu widi ayi Yesu Kristu mu ntima. Vous essayez de faire voir à l'autre que c'est Jésus qui vit en lui. Kadi ka muntu nti amonisa ndiandi ke Yesu ulembo zingi mu ndiandi. Maintenant, Bwabu, continuez à aimer et laissez-la voir Jésus en vous. Tatamana kunzola ayi kumonisa Yesu mu ngeyo. Amen. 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 Je ne sais pas si c'est ainsi que nous agissons. Ndi kadi zaba kani bwau bo tunzingilanga. Bamosusu akoyeba lelo ke. Bankaka ngwa, mika nseka na kadi kucheki ni ko ve bwa makazaba kiza mbati. Hein? Même les frères. Même bampangi zi babakala. Eza na bakombo mosusu toyebaka te. Kudi ayi mazina mankatu mazabanga ko. Bobu yandi ke toma zaba, yandi ke na kusekana, hein? Lelo akoyeba. Azosakana nga, nga nde nabala ye ti. Ye nde abala nga. Nzokande azalaka na kombo mosusu na nsima, oyo akomelaka Yanke. Or ukala idi zina diandi dinkaka ku manima dio kambelanga ke weka Yanke. Il n'est plus un chrétien. Vana kifrère kimene, kasiedi ko Mais nkristu. Soyez toujours un chrétien. Mais ntangu zionso banga nkristu, kadi ka ntangu. Amen. Amen. Faites cela, voyez-vous. Vanga ngeno mau, lumona. Continuez simplement de... Tatamana kaka. Je vais te donner un petit exemple ce matin au sujet d'une personne Ndaka luvana mwa mbonosono fimosi mu nsuka wau mu matedi muntu mosi. Qui, une fois, Onioni luki mosi. Cette petite dame avait reçu le Saint-Esprit. Mwa mwana nkento fefu tambula Mpeve Santu. Amen. Amen. Et c'était une très douce petite dame. Ayi uba vraiment mwana nkento mosi uba buvumbama. Elle dit, Ayi tubidi. Eh bien, Bwabu. Elle avait mené une vie dure et son mari était un alcoolique. Mwana nkento beni uzinga luzingu lu mpasi, ayi nuni andi uba nkolo mbungu. Et ainsi, Ayi diau. Elle continua simplement Utatamana kaka. Elle était patiente envers lui. We bavimbidilanga nuni andi. Il dit, Ayi kembi. Si tu veux aller à l'église, Titidi kwenda kusambila. Chérie, Kiluzolo. Vas-y. Yenda kwaku. Mais moi, Mais minu. Je vais là. Ndiedi kwama ku bar. Au bar. Ndiedi kwama ku bar. Là, au Brom. Ndiedi kwama Là-bas. Ku bar, kunwa malavu mama. Vas-y. Yenda kwaku nge kusambila. Ainsi, Diau. Ils passaient tout leur temps là-bas. Ni yandi ntangu andi yo, wana ifiokisa kuna nzo malavu. C'était autrefois chez les Bonifères. Nkumbu zinkaka, ku bar mosi pla yidi batedi Bonifères. Beaucoup ici, parmi vous, les anciens, Bawombo badi vous vous souvenez, bazebi bar beni. Lorsque Bonifères était là au coin, Mu ntangu bar beni iba va coin vana, va la police. Ça s'appelle maintenant Bwabu bar yikidi vana yinkaka. Ainsi, Diau. 117. 117. Pendant qu'ils passaient leur temps là-bas, Ntangu baba kuna bar beni mu fiokisa ntangu. La première chose, Diambu di ntete. Vous savez, Luzebi. Un soir, Masika mamosi. Une question a été soulevée à propos de l'église et des chrétiens. Kiuvu kiza telama, kiza bima kuna mu matedi dibundu ayi bakristu. L'un de ces pauvres ivrognes qui était assis là a dit, Nkolo mbungu mosi uba vana meza tubidi. Il n'existe plus de chrétiens. Kusiala ko bakristu bakedi ka. Il dit, Kembi. Il n'y en a plus. Kusiala ko. Toute cette bande d'hypocrites, Bantu bonso ba bankwendanga mu kusambila bangusonga ku meso. Dit-il, Kembi, ni yandi tubidi. Vous les voyez ici fumer, boire, Mu kubamona pina babeli banwa kwa malavu, banwa et faire la même chose que nous. Ayi bamvanga mambu mo mau beto tumvanganga. Et dit-il, Ayi kembi. C'est dire chrétien. Ayi bau bantu ba ke badi bakristu. Il n'en existe plus. Kusiala ko bakristu. Ils se sont moqués des chrétiens. Basekini na bakristu. 118. 118. Un de ces ivrognes s'éleva et dit, Umosi nkolo mbungu bavana telemini ayi tubidi. Un instant. Vingilani wanu fioti. J'en connais une. Minu nzebi nkristu mosi nkento. Alléluia. Parole. Soûlard moko alobi, eh. Nkolo mbungu mosi kembi, eh. Eza erreur. Tala yo nzimbala yo ti kusiala ko. Nayebi moko. Minu nzebi nkristu mosi nkento. Ebele te, mais nayebi. Basi ko ti bawombo, mais umosi kwani nzebi mpe nkento nkristu. On lui demandait, Bamveni kiuvu. Qui est-ce? Nani oni? Il dit, Ni akembi. C'est ma femme. Nkento ama. Alléluia. Parole. Ya boyi na ye kozwila, oh, nayebi papa moko, oh, nayebi mama moko, mais kaka mwasi na nga oyo nabombaka. Mengi kwandi bonga, yo no nzebi nkristu mosi ukala ku kingandi bakala, evo nkento, nkento ta kingandi. Ah, ah. Ni akembi, nkento aba wo widi kuna nzo ama, nkristu. Je vous dis que aza chrétien. Ni kulukamba bu kedi kake nina, nkristu. Eh, makambo ezo changer awa. Mambu mabalukidi. Amen. Amen. C'est ma femme, voyez-vous. Nkento ama nkristu, lumona. Elle était devenue salée. Nkento ame wiza ba mungwa. Et il recevait tout cela tout le temps. Bila we batambulanga mambu moso mu kati ka ntangu. L'autre jour, Lu kimosi, j'ai paru, hein? Unkatubidi we. Il recevait tout cela tout le temps. Oh, matambulanga mamoso mo mu kati ka ntangu. L'autre dit, Unkaka kembi. J'ai paru que si on la mettait à l'épreuve, Minu ndi mona ke beto kuntota. Il lui répondit, non, Nana. Elle est toujours chrétienne. Meme luntotidi, makaba kaka nkristu, kedi baluka ko. Je vais vous le prouver. Nzeka kulumonisa mau mu lu kiaki. Sœur, Mpangi nkento. Bato mosusu bayaka na ndako na yo, peut-être bayaka komeka po batala soki oza chrétienne. Bantu bankaka bankwizanga kuna nzo eno, bizidi mu kutota mosi bazaba ti kani widi nkristu kedika. Mais yo comme oza na bakombo mibale. Mais nge bo widi double SIM. Alléluia. Parole. Double SIM. Double SIM. Chaque fois azwi oyo ya kipaïen. Ni abonga bwabu SIM yo yi kipakanu. Azo prouver yo. Weka kumonisa. Que papa Kingandi abota yo mate. Ah, ke se aku kasi kubuta mbote ko. Abota yuma te. Ah, kasi buta yuma ko. Azotalisa sikoyo. Weka kumonisa ke ni yandi mpe clair kadi. Mais papa oyo alobi, je vous dis que Tata dia kembe, mi ndi kulukamba kedika nkento ama nkristu. L'autre dit, Ni unkaka kembe. Je parle que si on la mettait à l'épreuve. Mi ndi mona beto kuntota. Il répondit non. Ni yandi kembe, nana. Elle est toujours chrétienne. Meme luntotidi, makabaka nkristu. Je vais vous le prouver. Ndeka kulumonisa mau. Il dit, Kembi. Je vais te dire ce que nous allons faire. Ndeka lukamba mo tweka mvanga no. Allons chez moi. Twendeno kuna nzo ama. Et je vous montrerai si elle est chrétienne ou non. Ayi mi mandi lumonisa ke nkento ama nkristu evo kasi nkristu. Montons à la maison. Twendeno kuna nzo eto, kuna nzo ama. Dit-il. Et maintenant, Allez, bwabu. Enivrons-nous. Tubanu baka tumana kolo. Nous ferions semblant d'être réellement ivres. Tutula no tufwanikisanu ke tumemana kolo malavu. Il frappa à la porte. Bakokutidi vana mwelo. Ils entrèrent en se heurtant à tout moment. Bakotidi mu kudembanga. Et kobundakananga. Et pourquoi ne viendrez-vous pas avoir par ici? Ayi bila mbi lunkondo kwizila lumona va. Nkento beni. Bila mbi lunkondo kwizila bwabu. Azolakisa bango ba place. Ah, we kubavwandisa, kubamonisa bibwangu bavwanda. Bango bazosala neti. Bawu bambundakana. Na ba mesa. Ayi mesa bundama. Pardon, pardon. Lemvuka, lemvuka, no tala yizila vava. Venez. Yiza, vwandila va. Bango baya, tosala semblant que toza na kwiti ya makasi. Bawu bakembe, tufwanikisa ke nkwiti wu ngolo twidi dia tula mu kubundakana izi mesa bunda. So, tosala ba désordre. Ayi tutula zi désordre kuna nzo. Na ndako na ye. Ku nzo andi kankamba bobo. Ni yandi ve kaveni plan. Amen. Amen. C'est grave. Mpasi. Pourquoi ne viendrez-vous pas vous asseoir par ici? Yizeno luvwanda vava. Et tout, et elle leur offrit à à tous un siège. Ayu mana vanda kadi ka muntu bwangu kavwanda. Ils étaient les invités de son mari. Baba bakundi ba nuni andi. Vous savez, Luzebi. Et essaya de leur faire un aussi bon accueil que possible. Ayi ni andi ubayamba mboti. Il dit, Ayu bakembi. Il dit, je veux que tu nous prépares un souper. Ni andi kembi, tidi ke utulambila mwa bidia, mwa supu. Ainsi, Diau. elle est sortie les préparer. Wedi we lamba mwa supu beni. Il dit, Kembi. Nous voulons du jambon et des œufs. Ah, beto jambon ayi maki tutidi, bika supu yo. Ils savaient qu'ils avaient cela. Uzaba ke baba biau ku nzo. Ainsi, Diau. elle leur prépare et prépara du jambon et des œufs. Vutukidi we kubalambila maki ayi jambon. Sœur, Mpangi nkento. Olambi nanu biloko mosusu. Lembi ntete supu yo kalombidi. Finalement, yango te. Neti ya va meza ti biau ko. Biso tolingi jambon na maki. Beto jambon ayi maki tutidi dia. Olongoli wana. Botudi supu beni yo me lamba. Otie yango na pembeni. We tula, we lunda. Bozela. Tala lemfukanu, vingilanu fioti. Ndeka nlamba lamba maki beni ayi jambon. Akoti lisusu. Wedi diaka kuna kikuku. Abandi maki na jambon. Toni ni bwe lamba maki ayi jambon. C'est grave. Mpasi, eh? Ma sœur, si c'était toi, Mpangi nkento, ena ti ngeyo. On n'allait pas vivre une scène chez vous. Nginu tusi mona ko ve nsamu ku disolo de kuna nzo aku. On n'allait pas vivre une scène. Nginu tusi mona Si c'était toi vraiment. Ti ngeyo me lamba supu ti biau ko ye bwe lambi binka. Amen. Amen. Permettez-moi. Lorsqu'il alla à la table, Ntangu bayenda va mesa, il les regarda we kubatalanga. Comme cela, Mpila yoyo. Souleva son assiette Nangunidi longa diandi. Et flanqua cela par terre. Dibakala nangunidi longa beni, bendi dia va ntoto. Il dit, Nkembi. Tu sais bien que ce n'est pas ainsi que j'aime mes œufs. Ngeyo zebi ko ke bwau ko ve bwa mini nzodilanga ulambila maki beni. Alors, Alors, les gars, tala. En tout cas, sortons d'ici. Ayi, bakundi bama, tutotukanu, ka si zaba lamba maki ko. Comme cela. Mpila yoyo. Ils sortirent et ils s'assirent. Et s'assirent. Batotukidi bavwende kwau. Comme cela, vous savez, et elle sortait, elle dit, Ayi ni yandi nkento beni totukidi ubalandakini vana, bakembi. Chérie, Kiluzolo. Je regrette de ne pas les avoir reçus. Ndiongini bo kondo koka lamba maki beni mu mpila yo nge unzodilanga. Je vais t'en préparer d'autres. Ndeka bwe tonina ndi bwe lamba manka mu mpila yo nge unzodilanga. Amen. Amen. Sœur, Mpangi nkento. La troisième fois. Nkumbu yi ntatu. Sœur nani aza wana akosala ma? Mpangi nkento mbi ni yo widi vava lenda kumavanga? Nonuna te koko. Atombola nanu mosapi. Nonuna koko. Ke ngeyo trois fois bakubandila dilonga yi mu nitu. Kemi ndie lambi kaka kiluzolo, vingila. Alléluia. Parole. Oyo mwasi ya soûlard. Nkento soulard, nkolo mbungu, nuni andi donc soulard, mais ni ya nkento ani ni ya mvanga mpila yoyo. Bakendaki mpe po batia ye à l'épreuve. Bayenda mu diambu di bamtota, bameka, kamati ni ya unsambilanga. Ye alobi: tala. Ni andi nuni andi kembi: tala nkento ama. Bamosusu basalaka ba aventure. Bo bankaka ku nzo Nzambi lweye bakotulanga. Mais ya ngai mwasi. Mais minu nkento ama, kusambilaka nkwendanga. Asambela. Nsambilanga minu ya nkento ama, nkristu. Ah, di. Ah, bika, zi aventure kwandi. Oh, paga luntula. Tosala neti tolangwe. Tumekana kwandi tula banga ti tume kolo. Alors tokenda ndako. Alors twanina kuna nzo ama. Bakei. Bedi. Il dit, kembi. Oh, nos sens. Oh, mayindu meto. Tu savais au départ que je ne le voulais pas comme cela. Ngeye ozebingi kwaku déjà que minu ndizolanga ko que maki mabela bobo. Se comportant de la sorte. Ayu nge lambidi ma mu mpila yoyi. Ils sortirent, batotukidi kwau, s'assirent, bavwendi va nganda, et firent semblant d'être ivres. Ayi batudi bantula bafwanikisa que banga bakolo. Ils l'entendirent à l'intérieur. Ayi bangwilu ni mwana nkento wedi diaka ku kikuku. Chantant à la voix basse. Ulembo ko yimbila mu mwa mbembo fisanti. Comme en sanglotant. Banga ni andi uko dilanga. Jésus doit-il seul Yesu, est-ce que ni andi ve kaka porter la croix? Kafweni nata dikulusi e? Et le monde entier Ayi nza yonso yi mvimba marcher librement. Badiata kwa uswidile. Il y a une croix pour chacun de nous. Kadi ka muntu widi ayi dikulusi diandi. Amen. Amen. Et il y a une croix pour moi. Ayi minu diau dia diama dikulusi. Amen. Il y a une croix pour moi. Widi ayi dikulusi diau dia dikulusi diama. Cette croix bénie, je la porterai Dikulusi diama diadi di busantu, mandi dinata. Jusqu'à ce que la mort me libère. Te ike lufwa lwela tuvambisa betu yandi. Amen. Amen. L'un des ivrognes regarda l'autre et dit, Nkolo mbungu mosi bavana tedi ndiandi ayi kembi. C'est une chrétienne. Ah, mwana nkento nio, nkristu makedika. Elle a la chose. Widi ayi mpeve santu. Amen. Amen. Elle a la chose. Mpeve santu idi yandi. Et ce soir-là, Ayi masika beni kwandi mana. Cette petite dame Mwana nkento beni una uvanga mau. Conduisit son mari Unata nuni andi. Ainsi que les autres à Christ. Ayi bakundi ba nuni andi ubanata kudi Kristu, bawilukila mbembo Nzambi. Voyez, Lumona? Simplement très doux. Mu diambu di kwandi buvumbama bwandi. Et rappelez-vous, Ayi bambukenu moyo. Simplement qu'il sait tout à fait tout à ce sujet. Bila mbi bila ni andi uvanga mamonso banga bo kafweni mavangila mu diambu beni. Amen. Parole. Que le Très-Haut vous bénisse. Nzambi kalusakumuna. Amen. Amen.